ហើយតំបន់ស្ដៅបានយើងមកត្រាំហើយបើមានតំបន់ស្ដៅក៏បានមានមណ្ឌលពេជ្រក៏បានដែរពីនឹងយើងអាចលេងជាមួយគ្នាបានហើយយើងលេងមួយស្រាហើយក្នុងនោះយើងអាចដាក់ស្រាច្រើននេះឧទាហរណ៍ថាកែវនេះ 5 លីត្រចឹងយើងដាក់ស្រាតែ 1 លីត្របានហើយក៏យើងដាក់តំបន់ស្ដៅទាំងអស់អូតំបន់ស្ដៅនេះវាល្វីងខ្លាំងបើយើងគិតជាមេឆ្នាំវាមេឆ្នាំលេខ 1 ហើយឆ្នាំខ្មែរជួយឲ្យអីខ្លះបាទនេះជួយឲ្យវាទៅជាខ្លួនជួយឲ្យវាក
ហើយគេប្រចាំនេះហកគេប្រចាំចំពោះមន់ដូចម៉ែចំពោះមន់បានតែមន់ធំទេពី 5 ml ហើយទឹកសោកកហមទៀតឯស្រាទេអានេះយើងអត់ដាក់ស្រាទេគឺយើងត្រាំអានឹងឲ្យម៉ត់ទៅបាល់ចូលគ្នាយើងលេមួយស្កោទៅប្រាប់ទុកនឹងបដោយទុកប្រហែលជាកន្លះខែបានវាចេញទឹកមកដងៗៗហើយនេះយើងត្រោមទៅវាចេញទឹកតែខ្លួននោះដែរយើងយើងចេះប្រើតែនេះស្រកនេះចេះត្រោមទៅ 5 លីត្រហើយទឹកនេះ 5 លីត្រហ្នឹងមិនដឹងថ្ងៃប្រហែលអីប៉ុន្មានទេគឺខ្ញីនៅក្នុងនេះ ហើយនៃមកឡូមិញចុងជួយមុខម្ដងបាទបាទនៃមកឡូទឹកប្រាំលីត្របាទទឹកប្រាំលីត្រហើយយើងឆុងវាឲ្យមាត់ទៅកាលហ្នឹងខ្ញុំនឹងបានដាក់ទឹកអត់ដល់បានដៃណាក់ 5 លីត្របាទទឹក 5 លីត្រហើយយើងឆុងវាឲ្យមាត់ទៅកាលហ្នឹងខ្ញុំនឹងបានដាក់ទឹកអត់ដល់បានដៃណាក់ 5 លីត្របាទទឹក 5 លីត្រហើយយើងឆុងវាឲ្យមាត់ទៅកាលហ្នឹងខ្ញុំនឹងបានដាក់ទឹកអត់ដល់បានដៃណាក់ 5 លីត្របាទទឹក 5 លីត្រហើយយើងឆុងវាឲ្យម
ແຕ່ປົກໄປມົນລັກລັກອັນນີ້ມາຈຸມຈັ່ງໃດໂອ້ດັກຈຸມໃດບາໃຫ້ບໍ່ລົມລາຍຍັງຍັງຄືຢູ່ບໍ່ດັກລົມລາຍເຈິງຈະຢູ່ອັນນີ້ໂຕລົມລາຍເຈິງຈະຢູ່ອັນນີ້ໂຕບໍ່ມົນຕອນຕອນ 1 1 1 1 1 ແມ່ບໍ່ລົມລາງກະຕິດເຈດຕິດເຈດຍັງດັກຈູງແນ່ບໍ່ດັກຈູງຈັ່ງໃດບໍ່ສັ້ນຫາຍເຈິງມັນຄົບເດອາຈະຫາຍຈູງມັນເວຈັ່ງກາກອໍລິນຈັ່ງນະບາຈັ່ງຍັງໄປກາຄົບເວຄົບເວໄປຍັງອາດມີຕາຫາມຈັ່ງເຈົ້າບໍ່ມັນແມ່ນຈັ່ງເຈົ້າເດເວກະດາຍຄັ້ງໄວໄສຍອດຍອດຍອດຈັ່ງຍັງອາດມີຄົບເດ ເດີ້ເຮົາຍັງມາສະຖານະພິບຂ້ອຍຜູ້ທໍລະຂ້ອຍເວມາໄປຂ້າງເຈິງຍັງບັດອັນນັ້ນເອົາຈິດບັດນີ້ຈິດຈິດໃດຢູ່ກັບໄຕຕົງເວຮຽກໄຕຕົງມາບາບັດອັນນັ້ນຈິດຈິດໃດຍັງຈົມຮໍຂ້າງໃດ ກະນັ້ນວ່ານີ້ຄ່າຈອເວມາຄັນໃດອໍມາປີຂ້າງມາຈັ່ງບໍ່ອັດຈອງທາງນີ້ເດອັນນີ້ເວງົມລະຫົດບໍ່ຈອມາຄັນໃດຈັ່ງບັດຄັນໃດໄວ້ຈັ່ງຈັ່ງອາໄຜນີ້ອາໄຜນີ້ເວຕາຍາຢູ່ໃນກຸມໂຮບເດເວອັດໃບຕະນາເດດັກປີຈັ່ງໃດບໍ່ດັກປີໃດໃຫ້ເວຊັ້ນໃດຈັ່ງສະບົງຈັ່ງດັກໃບໃດສໍາດາຍຮ້ອນເດບໍ່ສໍາດາຍລະຫໍເດໂອສໍາດາຍເວລະຫໍອໍຫມອງມອນໃຫ້ຫມອງມ
rồi nhong cho ai dặn chứ lọt chuông nhom ít cho trăm tao mong trăm nhom cặp về và hay à thông luôn được kia đây bộ việc thông chứ dựng đặt tao mua gì dựng đừng đặt tao mua gì đi anh đang sắp khai rồi nghe này bạn này bà đã ra anh ấy về chú trao nơi về mà khai cái lại ấy chẳng về công đài về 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 ai si si tê tê si thôi về mua ăn luôn à đã bị cá trong phi ở sam và mua sam phơi thời gian on phát được trăm sam buôn này mình chẳng nhẹ mò thì anh ấy đang đặt tập sam sắp về mua phim bay phim muốn ba này tại sao thì thâu mời rồi chú trao nơi thì anh ấy vặn sang phi đầu anh ấy nói là công đài việt ba đặt tiền anh ấy vẫn đặt mùi đặt mùi khai ở khai sao mai nhé ở đây thì cho bông mà giúp nâng dân ngơ mà đô chung và màn đòn thay một thời dân đặt là phê đầy ní hệ phê đầy là nghe ở phê đầy bật kê chẳng phí là nghe ở đây vì nghe dân không đặt không kể màu đặt không kể nó có mức đặt kê này ở đây là của liệt của liệt dân đặt kê là nó đặt kê anh ấy ở đây chơi cái dân đặt mùng về một mùng tầm rồi tầm anh ấy giúp lắng đặt kê mình đặt lắng kê ở đây là giúp lắng đặt kê quay mùng sớm đặt đi chơi máu để chơi đây cái nhìn vô cà rông ruột mùi về chết mùi lâu tới dân đặt mùng nó sẽ nói về cái chết lắng được ta anh ấy mùng chết để chơi lâu ở chết mùng và nào không kê này bây giờ là khai cái đài quýnh nhưng trong cái sao đó, đọc bây giờ cho hết ấy chứ nhưng ngọt ông phê mòn đó và sao là cái tài phê chẳng như cái thật cái này cũng đầy là ô mòn và cũng đầy là ô mê tên chẳng ở đây cái đó cũng chào kệ tôi thảo mê là đi giang na cái đó từ nơi tập kệ đây kệ này về sao bắt thiết chuyên và sao về cũng đầy về vậy về bộ xe này dân cũng cho hết xóa thuộc chết bọn trong rô ngọt một bàn phân chẳng bàn giúp lắm nhưng đặt kệ như mình mà kệ phân nước ai đặt mòn màn bán đấy kệ phân nét bộ xe này mòn thông nhưng đặt bằng phê mòn và phân đi thấy bông mòn tấu nhưng đặt bàn sam rồi sai cái mòn và nhưng đặt bàn cái đi mình fry cho này nè mòn cái này đó món nè ở đây chẳng những cố bình còn là hầu bông ở trên này nếu dân tinh kê sẽ đáp côn món này bạn và nếu dân tinh sẽ đáp côn món này đi dẹp về vì bây giờ đã lọ đo một hai lời tới dân fry trên này về tầng cho đo mòn thống dân phơi trên này luôn này này hôm nay dân lên trên này áp trên này áp rồi nên trên này dân lấy đám chê lên đám chai da miền sụp bú rồi miền đám chui sụp bú chui lâu cố chân dân vô mà trong khi mà anh là hà phê phực rồi dân miền bờ tích tới miền sổ xó anh ấy là ô mô như vừa này thấy món cái nó đuôi cái lăng một bà ô cùng